Ena vola saka ni Maciu na kena wase e 23, ena tikina e 1. Sa qai vosa ko Jisu vei ira na lewe vuqa, vei ira tale ga na nona tisaipeli, ka kaya, sa tiko ena itikotiko i Mosese ko ira na vunivola kei ira na Farisi. Ina itolu, ia na ka kece ga era sa kaya vei kemudou, mo dou vakabauta. Dou vakabauta ga ka cakava. Ia dou kakua sara ni muria na nodra ivalavala, ni ra sa vosa ga ka sega ni cakava. Ni sa yadra ni bula vinaka tale mai na luve saka ni Kalou, ko ni sa tiko rawa tale ena mataka tale edaidai. Au gusu tale tiko ni Kalou, gusu tale tiko ni First Light Gospel Ministry, meu kidavaki kemuni kau vakayadra tale vei kemuni ena dua tale na mataka vou edaidai, ena yaca tale ni noda Turaga kei na noda iVakabula, na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Au vakabauta ni da marautaka ni da yadra tale ena dua tale na mataka. Au vakabauta tale ga ena ka ni rarawa kei na so tale era sega ni yadrava tale na mataka edaidai. Ia vei keda na vakalougatataki ena mataka edaidai kei na noda dui matavuvale, me da yadrava tale e dua tale na mataka vou, da vakavinavinakataka tiko kina na Kalou. Ni bera saka ni toso na noda veiqaravi, au sa sureti keda ena vanua duidui cava ga eda dui vakarorogo tiko mai kina ena mataka edaidai, de ka vinaka me lologa na uluda, da qarava na Kalou ena dua na masu. Da masu saka mada. Tamai keimami saka mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou saka e dodonu mo ni rokovi, na Kalou e kilikili mo ni dokai. Baleta ni o kemuni duadua ga na Kalou ka dodonu me vagolei vei kemuni na vakarokoroko, na dokai kei na lagiti. Ni sa vakadinadinataka oti vei keimami ena cakacaka ni veibuli na nomuni itutu vakalou ni o kemuni ga. Ena cakacaka ni veivakabulai levu ena delana mai Kalivari, o kemuni ga. Neimami sotavi ka maroroi voli tu mai na neimami bula na veigauna sa oti, na veiliutaki ni nomuni Yalo Tabu, na agilosi e tuberi keimami ena veisiga. Veika kece o kemuni ga. O kemuni saka tale ga ni solia tiko vei keimami na inuinui ni dua na siga ko ni na lesu tale mai kina. Ka ni vakadeitaka tiko vei keimami ni vuravura keimami bula tiko kina oqo na dua na siga ena oti. Ka ko ni vakasalataki keimami tiko kina na nomuni vosa ni veisiga, ni veisiga. Na nomuni vakananumi tiko vei keimami me keimami vakarau ni sa voleka tale tiko mo ni na lesu tale mai. Mo ni mai kauti keimami ki na dua na vuravura sega kina na tagi, na oca, na rarawa, na vutugu, na nuiqawaqawa. Me vaka e nuiqawaqawa tiko kina o vuravura, na neimami Viti ena gauna edaidai. Era sa sega ni kila na ka me caka. Era osooso. Neimami Kalou, ena vuravura ko ni na mai kauti keimami kina, ena sega kina na nuiqawaqawa. Sega kina na tauvimate, sega tale ga kina na mate. Neimami Kalou, ena mataka edaidai keimami lako tale mai vei kemuni, ka vakatusai keimami saka tiko ni keimami tamata bale, ka keimami tamata ivalavala ca. Ni yalovinaka na Kalou ni vosoti keimami, ni vakasavasavataki keimami saka mai na nomuni dra. Na nomuni vosa, vakarau tale me keimami na veiwasei kina ena mataka edaidai, keimami sa kerea na nomuni Yalo Tabu, na qasenivuli ni nomuni vosa, me na mai tuberi keimami ka vakavulica vei keimami na lomamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga, me sa rogoca neimami masu. Vinaka vakalevu o Kalivari. Vinaka vakalevu na luvemuni era sa dabe ka vakarorogo tale tiko mai ena dua tale na mataka vou edaidai. Keimami na ceguvi, keimami na vakalougatataki ena itukutuku ni na vosa kina vei keimami. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni sa rogoca neimami masu, Jisu na isoro ni neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Na noda iulutaga ena mataka tale edaidai e ka koto vaqo na kena rorogo: Hypocrites. Na dau ni veivakaisini. Na veivakaisini na hypocrisy. Hypocrisy. Hypocrites, na dau ni veivakaisini. Ena wase 23, wase 23 ena vola ni Maciu, e dua na wase ni vola bibi. Ni ra dau vakayagataka o ira na dau ni Vola Tabu na principle ni sets of chapters. Sets of chapters, kena ibalebale na veitaravi ni veiwase ni vola ena iVola Tabu. Ia na set of chapters ena vola ni Maciu e tekivutaki ena Maciu wase 23, 24, 25. Ka tiko kina sa i koya na tolu na S, topics se truths. Na imatai sa i koya na wase 23, na imatai ni S, na straight talk nei Jisu. Na wase 24, na signs of his coming. Na wase 25, na second coming. Na veiwekani lomani, o ratou oqo ratou biu mada me ratou vakataucokotaka na noda vakarautaki tabu saka yani na tamata ki na nona lesu tale mai na noda iVakabula, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kevaka o gadreva mo vakarautaki vakavinaka se veivakarautaki ena loma ni nomu matavuvale, tara na wase ni vola e tolu oqo. Ena wase 23, na straight talk nei Jisu. Ko na raica kina ni vakayagataka kina vakavitu na vosa oqo, hypocrites. Me kacivi ira kina o ira na Farisi, o ira na vunivola, o ira era vakaitavi vakalotu. Ia na lesoni oqo e vinakata na Kalou meda vulica taucoko, baleta ni a lako mai ko Jisu ena vukuda taucoko ka mai mate kina ena delana mai Kalivari, ka mai vakarautaki keda taucoko, meda kakua ni da yali se me dua e yali, a ya ena siga ena lesu tale mai kina ko koya. Wilika mada na lesoni au a wilika vei keda ena mataka tale edaidai, sa i koya na wase 23 ena tikina e 1. E vosa tiko vei cei na wase 23? Ni o dau raica e vuqa na gauna e dau kauti iratou vakatikitiki kina ko Jisu na tisaipeli ka vosa vei iratou. Ia na lesoni ni veiliutaki. Ia na lesoni me baleta o ira e kacivi ira na Kalou me ra paletaka se me ra champ ni dua na veiqaravi. Ia ni vosa raraba vei ira na lewe vuqa, ia e vinakata me vakavulici keda meda dau ni vakarorogo vinaka. Ia ni vosa ruarua vei rau, o ratou na tisaipeli kei ira na lewe vuqa, na lesoni ya e noda kece, noda taucoko oya. Wilika na cava e kaya vei keda na tikina e 11, na tikina e 1 ena wase 23. E vosa tiko vei cei se nei cei na lesoni ni wase 23? Sa qai vosa ko Jisu vei ira na lewe vuqa, vei ira tale ga na nona tisaipeli. Kena ibalebale, na lesoni na hypocrites, se na dau ni veivakaisini, koya eda tara na mataka edaidai, e sega ni nodra ga o ira na veiliutaki vakalotu, e noda tale ga na lewe ni lotu. O ira na church members vata kei ira na church leaders. Noda ruarua. Ka via kaya tiko na mate oqo, na mate ni veivakaisini, se na dau ni veivakaisini, e tauvi keda ruarua. Ka gadrevi me vagalalataki ruarua vei keda, baleta ena vakataotaka ena meca, ena hurdles ni noda marautaka vakamatavuvale, sa i koya na siga ena lesu tale mai kina ko Jisu, me vaka e vakaraitaki toka ena tolu na vosa vakatautauvata ena Maciu na kena wase e 25. E a na loloma ni Kalou, na veiwekani lomani. E lomani keda na Kalou. Ka via vosa kina vakadodonu vei keda na veiliutaki, kei keda na liutaki, se keda na lewe ni lotu. O ira na vakailesilesi, na departmental men, kei ira na lewe ni lotu ena loma ni dua na soqosoqo lotu. Ena vuna e vakamatatataka kina i ke o Jisu se vola o Maciu vei ira na lewe vuqa kei iratou tale ga na nona tisaipeli, se o ratou eratou terenitaki tiko me ratou italatala, me ratou cakacaka ena veiqaravi vakaitalatala. Ruarua oqo e via vakamatatataka tiko o Jisu ena tauvi rau ruarua, e tiko ruarua vei rau, sa i koya na mate oqo, na dau ni veivakaisini. Sa vinaka, na cava na dau ni veivakaisini? Tikina e 2. Sa kaya, sa tiko ena itikotiko i Mosese ko ira na vunivola kei ira na Farisi, o ira na vakaitavi vakalotu. Tikina e 3. Ia na ka kece era sa kaya vei kemudou, mo dou vakabauta. Na ka kece era tukuna, na ka kece era vakatavuvulitaka, na ivakavuvuli vunau e 10, na ivakavuvuli ni Sabbath, na ivakavuvuli ni kakana. Kaya ke o Jisu, set sara tu ga na ka era vakatavuvulitaka. Me da dau matau vei ira, me ra dau wilika ga. E dravudravua na nodra dau vakamacalataka. Era dau wilika ga mai na ka e volai tu ena ivola vivili, ena iVola Tabu. Dau matau vei ira na veiliutaki ena gauna oya, me ra dau wilika ga mai. Ka via kaya tiko o Jisu, na meca era wilika mai, uasivi, totoka, lagilagi. Dau vakabauta, dau talairawarawa kina. Io, ka sauma na tikina oqo, na tikina e 3, ia na ka kece ga era sa kaya vei kemudou, mo dou vakabauta. Dou vakabauta ga ka cakava. E dua na ivakasalataki, dua na veivakasalataki vinaka duadua nei Jisu. Kevaka o vinakata na mo kila na ka ko vakabauta, na ka mo ko cakava, mo vakarautaki iko kina, ki na nona lesu mai na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vuli toka ga mai na ka e lutu mai na tebe ni gusudra. O ira na Farisi kei ira na vunivola. O ira oqo na kena dau ni vunau e 10. O ira oqo na kena dau ni kena vakatabui na Sabbath day. Na veiwekani lomani, sa qualify taka ke o Jisu na ka kece era tukuna o ira, donu vakavinaka. Dou tomitomi i kea, dou vuli i kea, dou vakabauta oya. Ia na vanua e mai basika kina na dau ni veivakaisini qo. Wilika sobu na ka e kaya sobu na tikina e 4. Kaya sobu na tikina e 4. Ia dou kakua ga ni muria na nodra ivalavala, ni ra sa vosa ga ka sega ni cakava. Ya na dau ni veivakaisini. Ya na definition ni veivakaisini. Ni bera ni tara sobu o koya, e vitu na elements ni dau ni veivakaisini se hypocrisy. Meda yaco meda hypocrites, na veiwekani lomani, qo na ka e solia tiko i ke o Jisu, eda vosa ga ka tawavalata. Eda sega ni rawa ni cakava na ka eda vosataka. Walk the talk. Na veiwekani lomani, Qo na nodra ibula, qo na nodra ivalavala. O ira na Farisi ka dusimaka toka i ke o Jisu. Ka via vakararamataki keda kina na lewe ni lotu. Ka via kaya tiko i ke o Jisu ena wase 24 kei na wase 25, na ivakatakilakila ni lesu mai kei Jisu ena wase 24. Vata kei na nona lesu mai ko Jisu ena tolu na vosa vakatautauvata ni wase 25, na kena vakavakarau e toka na wase 23. Kaya tiko na tikina oqo, era tukuna ga, ia era sega ni cakava. E totoka na ka era vunautaka, savasava na ka era vakatavuvulitaka, dau vakabauta ka cakava. Ia e dau kua sara ni muria na nodra ivalavala. E dusidusi vinaka vei keda. E kabasi vinaka vei keda na lewe ni lotu. Da rogoca na ka ga era tukuna vei keda na veiliutaki. Ia meda qarauna, meda kakua ni muria na nodra ivalavala, baleta na ka era vunautaka era sega ni rawa ni ra bulataka. Au tara wale ga vei keda na mataka nikua e vica na kena symbol se na elements ni hypocrisy se na veivakaisini. Veivakaisini na mate. Ni sa tauvi iko na mate ni veivakaisini se na virus ni veivakaisini, o iko sa na vakatokai na dau ni veivakaisini se hypocrites. Au tara wale ga vei keda e vica. Ena imatai ni vanua e volai kina, sa i koya na vosa oqo, hypocrites, ena tikina e 13. Ena tikina e 13, "But woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites." Ka koya vei kemudou na Farisi kei kemudou na vunivola, dau ni veivakaisini. Kemudou na dau ni veivakaisini. Bo, sa dua na vosa doudou oya. Vosa dodonu oya. Dina ga ni rogorogo velavela ena daligada. Ia, e tagi tu na loma i Jisu na gauna e cavuta kina. Au vakawilika tiko na ka e kaya e dua na dauvolavola, Ellen G. White. Na nona cavuta na vosa oya, e tagi tu kina na lomana. E tagi ko Jisu ena gauna e vakayagataka kina, sa i koya na vosa oqo, hypocrites. For you shut up the kingdom of heaven against men. Ko kemudou ga dou sogota tiko na matanitu vakalomalagi mai vei ira na tamata. Sogo vakacava? For you neither go in yourself, nor do you allow those who are entering to go in. Au vinakata meu vakamacalataka mada na tikina oqo vei keda ena mataka edaidai. Rogoca, na principle ni dua e temaki ena dau ni veitemaki. Ni dua e vakacalai ena dau ni veivakacalai. Na gauna sa vakacalai kina ko Lusefa mai lomalagi, na ka sa qai yaco oqo, sa qai vakacalai ira na dua na ikatolu ni agilosi mai lomalagi. Ka ra sa tu oqo ena vuravura. Ko vakacalai, kei ko ira era vakacalai, kei veivakacalai. Mai vei Atama kei Ivi. Ena gauna sa temaki oti kina ko Ivi, a nona vakacalai ko Atama, e segasega sara ni basika kina ko Setani. O Setani e vinakata e contact ga o Setani vata kei Ivi me tauvi koya rawa ga na virus ni veivakacalai. Na gauna ga sa vakacalai kina ko Ivi, Sa bibi sara ga ko Setani me lako. A kila sara tu ga ko Setani, sa na qai cakacakataki koya ga ko Ivi me vakacalai watina o Atama. Levu na italanoa e dini tu ena iVola Tabu era dusimaka ka vakaraitaka na tikina, na principle oqo. Dua na italanoa kilai levu o Ekani. Kena kina gauna e lako kina ena ivalu, sa qai vakasalataki o ira me ra kakua ni kauta mai e dua na itoki ni valu, dua na iyau mai na vanua era laki kaba kina vakaivalu. Ia o koya e sega. O koya e qai kauta mai. Kauta mai ki na nona matavuvale. E ka vakaraitaka vei keda na italanoa ena iVola Tabu oya, ni sa vakacalai o Mister Ekani, sa qai vakacalai i Mrs Ekani, sa qai vakacalai ira kece na Ekanis, ira kece na luvena kei na nona matavuvale. Me ratou vunitaka, buluta na iyau ya ena loma ni nodratou vale laca. E kaya na Kalou me ratou vakarusai taucoko vakamatavuvale. E bibi na lesoni eda tara tiko ena mataka tale edaidai, vakauasivi na principle oya. Ni ko sa vakacalai tata, nana, se dua ena loma ni matavuvale, me contact rawa ga vei iko na virus oya, o iko na qai vakayagataka na loma ni nomu matavuvale. Ya na vuna era vakaukauwataki tiko kina o ira na tabana ni bula me da vax-taki, me da vaccinate-taki. Ka vakayaloqaqataki keda tiko kina na lesoni vata oqo ena mataka nikua, me da vaccinate-taki vakayalo. Me rawa ni kakua ni da kauta ena loma ni noda matavuvale na mate oqo, na veivakaisini. Na veiwekani lomani, e cavuta tiko vakabibi eke o Jisu Farisi kei na vunivola. Baleta o ira na veiliutaki, o ira oqo era ni kauta ki na loma ni soqosoqo lotu. E nanumi ira tiko eke na Kalou, o ira na lewe ni lotu. Baleta ni kila tiko eke na Kalou, ke sa tauvi ira era veiliutaki, 101 na pasede, ena tauvi ira tale ga o ira na lewe ni lotu. Ena vuna e kacivi rau vata kina na tikina e 1, vosa kina ko Jisu vei ira na veiliutaki, vei ira tale ga na lewe ni lotu. Ia na principle au vakabibitaka tiko vei keda ena mataka nikua, ni ra sa sega ni na laki lomalagi o ira na Farisi kei ira na vunivola. Sega ni o ira kece, vei ira ga koya vosa tiko kina eke o Jisu. Ka kaya tiko eke ko Jisu, baleta ni dou na sega ni lako, baleta ni dou vosataka ga ka sega ni cakava. Dou sa sogoti ira kina. Baleta ni dou sa veivakacalai, dou na veivakacalai, dou na veisogoti tale ga me ra kakua ni lako eso ki lomalagi. Ena rerevaki ni principle ko via wasea tiko, so dau wasea tiko vakawasoma vei keda. Ni da sa temaki, eda na dau ni veitemaki. Ena loma ni dua na matavuvale, tiko kina o liuliu ni matavuvale, tiko kina o radini, tiko kina o ira na lewe ni matavuvale. Ni sa dua ga o Setani, e nona leqa ga me dua ga e tauvi ira rawa. Baleta o koya ena vakatetea na mate qo ena loma ni nona matavuvale. Au via taura tale vei keda na kena ikarua, me rawa ni mai tini kina na noda lesoni ena mataka nikua. Ena tikina e 14. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites! Se sega ni ko na kunea e dua tale na vanua ni Vola Tabu na straight talk vaka oqo ka tiko ga na wase 23. For you devour widows' houses, and for a pretense make long prayers. Therefore, you will receive greater condemnation. Vakasama e vosa tiko kina i ke o koya, se i koya na nodra dau vakalolomataki o ira na widows, o ira na yada, qai mai kabi toka yani ena veivakacalai ni dau masumasu balavu. A ra dau lako yani, ra lai veisiko, qai biu tu e dua masu balavu. Era dau time tu yani me gauna sara tu ga e vakarau vakasigalevu kina na yada se na loma ni matavuvale ya. Era qai time tu yani qori na gauna sara ga ni vakasigalevu, me ra lako yani ka ra lai vakasigalevu e ulu ni tepeli sara i cake. Tiko tale ga na kena lesoni, dua tale ga vei ira na malumalumu ni hypocrites oya, na dau laurai, na dau via lai dabe na ulu ni tepeli. Sa ra sega mada ga ni namaki yani, era qai laki veivakalolomataki, era sa qai laki kauti ira cake sara ki na ulu ni tepeli. That's hypocrites. That's hypocrisy. Au nuitaka na veiwekani lomani ni na rawa ni da veitosoyaki ena vuku ni malumalumu oqo ena mataka nikua. Baleta e sa ka rawa tiko vei keda na tikina, vakananumi keda tiko na tikina e 13. We can shut ourselves and our family out from the kingdom of God. Eda na sogota na noda bula kei na noda matavuvale ena kena marautaki na matanitu tawamudu oya, o koya sa noda oti tu ena vuku ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa noda tu mai mate ko Jisu Karisito ena delana mai Kalivari for us to re-own that heavenly kingdom, that eternal kingdom. Sa vo ga iko mo meet-taka se comply kei na kena condition. Ka dua toka vei ira na condition oqo, ni sa rogoca na dina ni vosa ni Kalou, mo cakava. Sega ni rogoca wale ga, mo cakava. Ia na rawa ga niu na cakava, na veiwekani lomani, ke o vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. O koya e vakasinaiti ena Yalo Tabu, o koya ga e ciqoma ka vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito kei na cakacaka ni veivoli tawamudu e mai cakava ena vukuda ena delana mai Kalivari. Vakalougatataki keda na Turaga ena vuku ni noda itukutuku ena mataka edaidai. Dua la ga na noda masu. Tamai keimami saka mai lomalagi, vinaka vakalevu sara Turaga na vosa vakadodonu, na straight talk. E vukei keimami kina me keimami veitosoyaki ena nomuni lomani keimami, na nomuni vinakata me keimami kakua ni yali ena kena marautaki na nomuni lesu tale mai. Vinaka vakalevu o Kalivari. Vinaka vakalevu nomuni vosa, vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu. Vinaka tale ga vakalevu ira na luvemuni era dabe ka vakarorogo tale tiko mai ena mataka edaidai. Me vukei na neimami dui bula, me keimami wasea na itukutuku keimami vuli kina ena mataka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga, ni sa rogoca neimami masu. Jisu na isoro ni neimami iVakabula. Emeni Jisu. Au kila ni da vakavinavinakataka na Kalou ni vosa vakadodonu vei keda ena mataka nikua. PTL. Niu sa vakavinavinakataki tale ga na luve ni Kalou ko ni vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. Vei kemuni ena taudaku kei Viti, kei kemuni ena noda vanua lomani qo Viti, kemuni na sema online tiko mai ena talevoni, vinaka vakalevu na nomuni vakatara tale na Kalou me vosa vakadodonu vei kemuni ena mataka nikua, vosa vakadodonu vei au ena mataka nikua. Vei kemuni na dau view-taka tiko na presentation ena veimataka na volamata, niu share-taka, niu share-taka na kena ilevu. Nanuma na principle oya. Ni da sa convince, share it. Me vaka tale ga na nona vakayagataki ira na tevoro, so na tamata, ni ra sa temaki, era dau ni veitemaki. Ena yasana vinaka, ena positive view ni dina, ni principle oya. Ni sa vakila ni sa vosa dina vei iko na Kalou, share it. Wasea. Ni sa vakavinavinakataki tale ga na veimasulaki tiko mai. Vakavinavinakataki na dau soli, soli, soli tiko mai, na kena top up tiko na noda data. Ka saumi tiko na wa ni veitaratara ena talevoni. Ia me yacova na mataka ni mataka, ni moce, ni vakacegu, ni kalougata saka tiko. Naka.